Salam serakup ngau selamat pagi semua. Begulai ngau aku Jessica Chung ba Berita Iban pukul 11 pagi. Tu antara isi berita. Malaysia, iya nya antara menua ke tumu di dunya nguna kit peresa rapid antigen RTK-AG dikena bejalai ke peresa COVID-19. Ku Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah. Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM udah nguna kit nya kenyau ari bulan Jun tahun siti kemari. Ia madahka kit nya diperati ke Makmal Kesihatan Awam Kebangsaan NPHL enggau Institut Pansik Perubat IMR. Tujunya dikena nentuka kit nya belala ke standard ke dipinta lalu dikemendarkan Agensi Berkuasa Peranti Perubat MDA awak ke ulih diguna ba dalam komuniti. Terang ya, KKM mega mujur ngelala kes positif lebih tumu, nyerara ngau ngubat sida serta ngelengkaska aktiviti nyidek kontak semak dikena ngurangka pengelekai penyakitnya ba dalam komuniti. Berebak ngonya, dikena ngatur pengelekai COVID-19 ba dalam pekerja peranak menua luar, Muhyiddin madahka KKKM bekerjasama ngau Gerempung Pengelikun Rama Perkeso berjalan ke peresa secara besar nguna cara RTK-AG ke ulih nyidek tumu kes positif COVID-19. Perintah setuju numbuhka siti raban penyanding penemu pengerai enggau saintifik COVID-19. Tujunya dikena beri sanding penemu berkaul enggau perkara pengatur pandemiknya. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka perintah terbuka ninga serta belematika penemu serta idea ke dikunsi ke mayuh agensi dikena ngurang ke pangkak pengelekai COVID-19. Suratnya ianya ex Ketua Direktor Pengerai Tan Sri Dr. Abu Bakar Sulaiman ngau ex Sapit Ketua Direktor Pengerai Datuk Dr. Christopher Lee. Ba dalam surat kena 7 Januari 2021, sida minta perintah ngambil singkang ke patut seraya mantai ke 10 perambu ke ulih diperunding ke Muhyiddin tebal agi mutar ke pangkak COVID-19. Terang Muhyiddin, ia minta pengari raban pakarnya bertemu ngau ia serta Menteri Pengerai Datuk Seri Adam Baba lalu ngatur awam berkongsi ke penemu lebih silik. Ia masuk ke jakutnya ba dalam sawut ia ngagai 46 ikut pakar pengerai menua ke seberau tok nyain surat terbuka nuju ia ke mantai ke pengirau sidak sentang pengelekai COVID-19 di menua tok. Bak pengerembai sama, perintah cukup gagah hati nerima sukong dari Hospital Pribet mantuk nagang pengelekai pandemik COVID-19 di menua tok. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka pengawal perintah ke ngawal Hospital Pribet mutar ke kes COVID-19 uliah mantuk ngurang ke penanggul di tapik Hospital Perintah. Pihak mega uliah mantuk nyaga pekerja pengerai ke diatu ari nerima tating ke cukup berat. Muhyiddin megak setuju pengawal lebih berbenar mesti diperjalaika dikenang ngelaban pandemiknya tengah bertanggung pengawal komuniti, industri serta sektor peribit. Koya madah, tajapan strategi ngurang ke kes baru lebuh gelombang kedua kes berampit mujur ngelandai ke graf COVID-19. Tang tikas pengasih kelemek ngagai standard atau pengawal SOP ngasuh kes nambah baru. Berindik ari penusah angus kenyadi nuntung empat buah rumah di Kampung Hilir Sri Aman, empai lama ke udah. Nerima perhati ari pengari rakyat sitaknya. Kaban Kusil Negeri Adun Lingga Simoy Peri kenyadi pengarinya datai meri mantu ngagai sidak ketasah di surau Kampung Hilir Sri Aman. Ya, Simoy udah merek bantu duit serta barang pemakai dikena ngelempung ke tating penusah ke ditapik sidak. Nangkan kenya, ia mantai ke penyinu ati sentang penusah angus, te udah ngujung ke rumah angus lengis, te mungko 25 iko orang. Ngaunya, sidak merek terima kasih ngagai raban ke bekaul, ke udah mayuh merek bantu ngagai sidak. Penusah angusnya mega ngujung ke peranak napik pengerugi besai, lenyau reta tengkira ngau nu diau. Polis Sarawak ngelalau mensia mayuh, TBC kebuah tik berat dekat Meraka Zon minta permit sepemanjai timpuh atur tagang pemindah belebas PKPB. Ko Komisioner Polis Sarawak Dato' Aidi Ismail pemindah antara zon endak dikemenar ke. Semina servis tik patut ajak engau sidak tik boleh pemendar permit polis ajak dikemendar ke. Ungkup pemindah dalam zon Kediri Empu, perkara tu dikemendar ke tang ukai ungkup pemindah dalam zon PKP. Zon PKPB tu ngawal zon Kuching ti ngawal bagian Kuching, Samarahan engau Serian. Zon Seri Aman ti ngawal bagian Seri Aman, zon Serikai ti ngawal bagian Serikai engau Betuang, zon Mukah ngawal bagian Mukah, zon Kapit bagian Kapit, zon Bintulu bagian Bintulu, zon Miri bak bagian Miri engau zon Limbang bak bagian Limbang. Sektor dagang, ekonomi ngau industri dikemendar ke beroperasyen antara pukul 6 pagi nyentuk 10 malam. Sepemanjai atur nagang pemindah belebas PKPB berengkah hari 18 nyentuk 31 Januari tu. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak madahka nya antara standard atau pengawal SOP ke udah ditetap ke perintah babaro PKPB untuk negeri Sarawak. Koya Mada, PKPB dipejalai ke semua pelilih di negeri tu, nak yang kaum Sibu, ianya zon kuning, zon Sri Aman, zon Sarikai, zon Muka, zon Kapit, zon Bintulu, zon Miri, ngau zon Limbang. Nangkan kenya, restoran ngau kedai makai megak di kebenar ke beroperasyen belalau ke seraka 1 meter antara pelanggan nitih ke saiz meja. Tu yang kaum mai pulai pemakai, nganyum pemakai atau ke drive-thru seraya ngasih ke SOP sektor pemakai ke udah ditetap ke perintah. JPBNS megak nambah operasyen pasar ninteng hari, pasar burung, pasar nyual hasil bertanam petupik, pasar malam serta bazar tengah malam beroperasyen nitih ke lisen atau ke permit nyentuk pukul 10 malam. Tang belalau ke SOP ngau dipantau ari agensi penerit atur setempat ngau rela. Tikas pengasih standard atur pengawal SOP Mensia mayuh dikena nagang pengelekai COVID-19 bak pasar komuniti Kota Sentosa enggau Stutong di Pedak Tinggi. Chairman Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugahambas madahka. Hasil hari kemataya bak kedua pasarnya, tikas pengasih SOP Mensia mayuh semak 100%. Keugah kemegak sapit Kepala Menteri Mada, perkaranya nyengkau mengenak sengkabung hidung ngemulut, seraka fizikal, register tamak serta meresa tikas pengangat tubuh. Berindik ngonya, yang ngarap ke semua pasar ngopalan berbeli ke barang, manangkan pengasih kesama. Ia kemegak muji raban pemesai penerit atau setempat, kebejalan ke tangguh pengawak sidak nentukan mensia mayuh terus ngasih ke SOP. Ko ia madah age, bisik sekedar orang nak nguna atau ke nak ingat nguna sengkabung mua, tang raban penerit atur udah ngerara sidak ngena cara diplomasi. Sidak mesti nerang ke objektif pengawaknya dikena nyaga sidak hari dirampit COVID-19. Ia masuk ke jakutnya ngagai pengarang berita lebuh ngabas kedua pasarnya maya hari Minggu. Menteri Kaunsil Kandang Menua Ngau Pengawak Berumah, Datuk Seri Dr. Sim Hui Kian, kuarantin di rumah laban bisik kontak semak engau siku individu positif COVID-19 maya 8 Januari nyen tadi. Berindik harinya, ia udah berperesa COVID-19 pandu lalu di klinik Batu Kawak kemari. Peresa PCR keterubah kena 11 Januari lalu pemutusnya negatif. Terjapia, bab peresa kedua kali maya 15 Januari, pemutusnya ditemu positif. Ia kemegak Kaban Kunsi Negeri Batu Kawa, merik terima kasih ngagai pengerja pengawak pengerai Batu Kawa, laban udah berjalan ke pengawak ngomana. Kerikut tok kali kedua Dr. Sim kuarantin di rumah, pengudah keterubah kuarantin maya bulan April 2020 nyen tadi. Tu ajak dulu berita Iban jam 11 pagi. Terus, bergelai ngau kami Bak TVS. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.